Situation Malawi tabweraso lero pa 24 November 2025 tukukamba nkhani ya CDF funds imene a president yathu anatuuza kuti constituency ina ili yonse ya MP wenalense kuzipita ndalama zokwana ngati 5 billion. Nkhani imene yabweresa kwambiri mpungwe imene nakuona ngati kuti pakhala kuti pamene pandipodyera. Right? Apapa ndi pamene nitape kupanga project yanga ndipanga izi apapa ambiri apanga kale ma plan pa ndalama zimene zizi. Now if I'm not wrong, I think it was last year makoti atu ananena zona kuti CDF funds zimene hizi pangidwa manage ndi ma councilor uko ndena kuma not MP tinamva zimene izi ndenkhani jakupeza kuti kukambidwabe chondi dabwisa chonena kuti nkhani sinatuluke nkhani nthawi ya DPP judgment imene inabwera mnthawi ya MCP irabwera mnthawi ya MCP mabungu amene akubwera lero kumane mbana ndi zimenezi samapezeka lero akutulukira ndinakamba nthawi yake za zinthu zimene zimayambisa katangati dziko lathu is already corrupted. We are trying to find a way to reduce these corruptions mdziko lathuli. Corruption amayambika chifukwa chani? Corruption amayambika pamene munthu akulandira sale yochepa ndi pamene amayambika katangale. Now mukufuna kuti 5 billion izipangidwa manage ndi anthu onena kuti sana pange nawo table kapena sana kakambirane nawo ku parliament kucha ingo apeza komanso makasana ndi anthu okhawo amene amalandira so ndalama zochepa makamaka tikakamba za zimene ziza ma constituency amalandira ndalama zochepa kusiyana ndi ma member of parliament. Do you think ndalama zimene zizi kuti zipite kwa makasana zipanga manage zimene zizi? Do you think kuti ndalama ziletezedwa? Chiziletezedwa yayi. Ndikupempha ma member of parliament kuti nkhani mukayipange so table. Mukakhale pansi mukakambirane bwino ngati panga pezeke njira ina yake iniyo munga ngati ma policy maker kumeneko mupeze njira yona kuti kodi ndalama zizi zipangidwa monja bwanji. Fa ndalama zili zambiri. I don't think kuti munthu nakoti sense yake kugwira bwino ngangomona ndalama zizi. Mupeze njira zonna kuti kodi ndalama izizi zizigwira ntchito bwanji. Ndibaona ngati kuti patapezeka njira imene yoyo. Not kuti ichoke kwa ma MP amene ali aini wake amene amakambirana parliament kuja tikufuna zichitike kena ko basi president amasaina bill ija panga pass. Ineyo I cannot fight it. Ine am a fighter. Being a fighter ndikuena kuti ndikale responsible pa zinthu zimene ndikupanga fight izo. You cannot fight for people and by the end of the day anthu achazika jerere iwe usamajerere. No. Ndi chimodzimodzi mmene anawinira chipani cha DPP. Chipani cha DPP munamva last a few days ago imanena kuti no anthu amene anamenyera izi ndi amene ali responsible kuti ayendese zinthu izizi. Chipani cha DPP chinawina contract yoyendesa dziko lino. Poina contract yoyendesa dziko lino sanga matenge ma budget amene ngati simuli yazika pasa MCP kuti azikayendesa zonse. Ndi zimene zochitika tu apo. Nazi katika kamba kani ya CDF. Wawina contract ndio kuitenga contract ndio ukaenda kuti okay ifeta ngowina chabe boma takuthandiza kuina boma tipanga table iziza ma budget zitipanga bwino ndiye ino MCP ndi amene mukhala responsible pa ndalama zimene zizo. Ndi zimene zikuchitika. Makasala ambiri sukulu yawo ndi ocheperako kusiyana ndi ma member of parliament. And this is a fact. Ni makasala ochepa okha amene amaoneka kuti sukulu anachita bwino ina ndi ma degree na ma diploma. Ndi mapanga be system pompa cha paza mkhani ya maphunziro. Kale ina mandi tukwana kuseri kuti hayi we chisiru. Nangasi anthu ambiri amene ubwino wa sukulu sumaudziwa ena even for 4 minutes munafike mangu thamangira kutukwana koma we understand you. We understand because level yanu ili pamene popo ngoti muzungu kutukwana muzungu nyoza anthu a sukulu. Komano ma MP ambiri nkhani ngati ma MP ambiri anapita ku sukulu. Ambiri aja ndi ma degree na aja ndi ma diploma. Ndimaona ngati kuti kupasa zinthu kwa munthu onena kuti anapanga ku sukulu bwino amatha kuona kapena kukwanisa kuti zinthu izizi kuti ziyende bwino zikufunika ndipange chicha ndipange kuti ngati mena anaphunzira munthu sungapereke kwa munthu onena kuti sukulu akanapanga mochepa ndikuona kuti apange manage 5 billion. 5 billion ndese ndalama amasoera. Nkhani tukambira na bazini nkhani za dziko. Situkambira na nkhani za bakantini yani. This is for big boys. So ndikuona ngati kuti nkhani yokhuza na CDF muloyeso mukakambirane mutapanga malamulo ena kumene koko tipempha majaji athu kuti apange translate bwino bwino. Izizi mapeto wake
zino mpungwe pachitika katangale opsa kwambiri. Pachitika katangale a professor Adhabera Mutale kapanga assist zotesa zakatangalizi pasapezeke munthu wakuba. Ndalama zizi zipangidwa monitor, MP akapasidwa ndalama zizi zipangidwa monitor. Ngati atabe ndalama zimene zozo sakhala so responsible pa ndalama zimene zozo, kapena sapasidwa so ndalama consistency kwako akauzidwa anthu akuja kunena kuti uyu tinampa ndalama kwa mwakuti popereka ndalamazi amanena kuti apanga izi I'm sure because inesi napita ku parliament koma ndikukhulupirira kuti akamakambirana kumene kuja ku MP no alisama fotokoza mavuto consistency kwake kukuchitika ndi chani, kukufunika chani, kaya ma ambulance maklinika kumene kwakufunika ma ambulance, ma bridge ndo onongeka, azimayo oyembekezera mwina kupita kuchipatala kamavutika pakufunika chani. Munimvesese tizinthu ngati timene toto tifunika kuti tiunikidwe. Nawe iweyo kana uzina kuti ma problem amene ndinawo ku constituency kwanga ninkane ndikufuna nsewu waphula, kapena ndikufuna nsewu wina wake ma bypass tafumbika timene amapanga auja na Bingwa Mutale katayi jai ndi ma bypass tramizim kumapereka zitukuko kwa anthu akumuziko kuti aziona kuti zinthu zikuchitika, right? Ndimaona ngati kuti zitakhala zinthu zimene zozo atakambirana pa zinthu zimene zozo aziunikire pa zinthu zimene azisate pakhala follow up. Akulu munana kuti pali mavuto ako matikuona kuti vuto ili sili kuchitika yeye. Papezeka anthu ena akitika kugona kuti kaziona kuti kodi zitukuko zimene akuona kuti sewa uuna unongeka. Nde ndrama itakupasa. Mu budget yako wapanga mission za sewu. Nsewu jazaka nkumata nsewu jasuku konzedwa. Nde kuti komiti ya kumeneko ndimene nkha responsible. Nkani ina ndimafuna ndikambe hapa tili pa CDF funds. Izi zizomana kuti constituency ya telekeze kandi ya ku Mlowe. Mlowe yama ndrowa kwambiri mutu. Sindi kuza kuti machitika njani. Ya ku Mlowe kumene kucha. Waperekedwa ndrama kuti ndramazo zikonze uku. Ndiye wina akapanga haya company ina yake kutale ka construction company ina yake yakutale kwambiri ndikudera kumene kuti akonze sewa kumeneko. Ndimaona ngati kuti mukamakambirana parliament team. Nkhani mene hii late Chilima may so rest in peace anazaikamba hapo. Koma Chilima anazaikamba nkhani mene after ine nditakamba. I think he heard it from me. Anaipanga copy kuchokera kwa ineyo. Nkhani mene ninazaikamba and ndinathokoza kwambiri fa kuti Chilima was one of the leaders amene amapanga watch kwambiri ma programs yangu ndikapanga live Chilima maone and I got that message kuti Chilima maone ma live yako ntaiza mbiri. Ngati chitukuko chabwera pa constituency first mupake concert a committee ya ma MP mpake concert ya committee chifukwa kuti maziwa zona kuti kasala amagwira ntchito ndi MP. Pamene kasala amagwira ntchito ndi MP muzimo mwauza kasala ano kandi mafumu afufuze ngati muli ma expert otakuza kutha ntchito kapena mukhoza kapeza kandi amwenye aje ni ma Chinese wakandi azungu amene ali well qualified ma engineer kuti agwire ntchito mene koma mukamaka atenga anthu amene atenga anthu amuzimo muzigwira nawo ntchito kuti anthu amuzimuja nawo sazipeza zochita. Chifukwa by the end of the day anthu akuvutika tu muzimu otuka ndo makhala iweyo ngati sizi kuyenda bwino apase anthu zochita. Bingo Mutale anabwera nkhani yomakumbisa anthu misewu amapasidwa zakudya imachedwa kuti ka work for food ka food for work. I think about work for food something like that. Munthu amati ukalima mmene mujamu I think my MP so not responsible pa zimene zamaonesa kuti munthu amene akulima mmene mujamu akulandira chakudya. So kuti anthu amidzimu ndi amene so amapindula. Chitukuko chongati chikuchitika ku Northern region. For example, a president atana kuti Mombera University, process ya Mombera University yapiririre. Ndeno project imene ijayo ngati panga peseka kuti pali pa contract ina kuti apange zimezi. Kaya akala amene ndi asimbi, kaya mupeza ma Chinese, ndiye muzi mjamu makhala ma builder. Sunga katenge builder wa ku Blantyre yakuti azika manga Mombera University. Sunga katenge munthu wa ku Mangochi builder wa kumene kuja kuti azika kugwira ntchito ku Mombera University kuja. Komwe kuja kukumangeni wangu ku Mombera University kuja kuli ma builders. Oti akhoza kumanga kugwira ntchito ndi kandi ma Chinese kandi azungu amene mwatenga kuti amange apitirize project ja kumene kuja. Mutenge ana mizimo muja azitha kugwira ntchito kuti nawo anthu a mizi muja aziona azipindula ndi phungu wawo. Nkhani mene ndinayikamba and kulpa kuti ma MP zimene zizimukambirana sizoona zona kuti ine ndimachokera ku Blantyre ndi project yo ili ku Northern region ka ili ku Lumpi kapena ku Karonga ine choka ku Blantyre all the way ndipite zikagwira ku Karonga kuja ndi contractor wina wake pamene ku Karonga kuja kuliso anthu pamene papaso muunikire. Now nkhani iyi ya CDF ma MP mukhaleso pasi mukambirane ndikuti apapa ngati nkhani isiunikire bwino bwino apindula 5 billion imene ukambidwa sitiliona palo wakazake nani kodi pakhala ukokana.
amene amapita ku parliament makakamba za nkhani zimene ndi phunguyo. Ndiye phunguyo akhaye responsible pa ndalama zimene zizi. Musakampase munthu oti pa nthawi imene makambirana za budget imene yeye kunalibeko. Fasa kuziwa chilichonse. Munganani nakale kuti some of these people sanapita ku school mongwanira. Zinthu zitonse amaziphwekesa 5 billion sindalama yochepa. Zikufuna anthu onena kuti amaziwa bwinobwino, amamvesesa chimene akuchita. Zimene zozo zimathandiza. Ndimaona ngati kwa ine, these are just my views. Tilololedwa pakadale panopo kuti munthu akoza mapeka ma views akutenga ndi zimene zozoya kuzimvesera ndi mena kuzionera. Ndimaona ngati kuti mutapanga ma MP mutapanga zimene ziko komanso ubomako mutakambirana nkhani imeneyi tione kuti kodi tipita nayo pati. Zisalo mpungwe. Chenjezo langa kwa mabungwe. Amabungwe zimaoneka kuti mumakhala ndi anthu ena amene magwira nawo ntchito. Tinaona zambiri zimene zimachitika mnthawi ya MCP. Many of you, including my CRTC, amene ena mukusamukira ku mabungwe enawo, munali muted. We didn't see any contribution ya inu. Mango yankhulaza mongo yepula kuzuzula boma kumaona zoyipa zimachitika, uya kukhapa mzake hapo koma sakamba chilichonse. Boma ila DPP ilabwera mukubweresa zinthu zosiyana. Mukubweresa zinthu zosiyana. Chimene ndikuza kwambiri ndi zulo zimene ndaona zokuza nkhani yokuza na Israel. Imene makambiro zona kuti Israel embassy must be removed mu dziko muno. Kale mene so ndaiona amene pajapo. Komano kodi nthawi yabwino panopa ndi nthawi ya MCP. Nthawi yabwino yenerera kukamba zimene zijazo zinaliti. Chifukwa DPP did not commit any crime. Pankhani imene jangati imene achitika mbuyo mujangati ya Eugene achekwera nana kuti kumene kuja kunkhondo ipitirire. Tinaona mashehe kumangoji akugwira ntchito ndi Chakwera. Tikhalira chakuzozona kuti there is a war pakati pa Palestine ndi Israel. Tiye tinaona mashehe kumangoji kuja atupere muluzi munthu onena kuti naye ndochoka kumangoji and he had no choice amaenda kusupporta kuti Muslim Association imandi chani. Iye amapanga paralelo ndi zimene a Muslim Association amene amafuna. Tinazaona kumangoji kumachitika mademo. Mademo onena kuti ayi kunoko free Palestine and all that. Over the sudden tinangoona kuti the people disappeared. Until now we don't know kuti amene apaka kuti athaja samachite zimene zijazo ndi ndani. Why you didn't come up and high manager kunena kuti pakadali panopa tikufuna kuti Israel has to go. Now you are coming right now telling us kunena kuti Israel has to go. Ndimaona ngati kuti dziko likuti liende bwino. Pali zinthu zina zakeza na kuti we have to mute ourselves. Zinthu zina jasisi kuti khuza. Let them do their work. Whatever people are doing in Israel is none of our business. Because nobody is concerned about our country. We are struggling right now. Munaonapo maiko ena wa even Africa's country akumana kuti Malawi ife tipanga yonji Malawi mwaona Malawi ena amene akuthamangisidwa makunja muno. We have seen anthu overseas mujanthu akuthamangisidwa Malawi zipita ni kwanu. Nobody is concerned this is life. But we are busy concerned with someone's problems. Let us fix our country. Awaso na maganizo anga ngaliso mene ali maganizo amene wao. Stop this thing of saying ndipo so somebody Christian are dying in Nigeria, Muslim are dying in Palestine. I think we have to stop all this. Nigerians some of concerned this life. Ndi anthu amene so ifeyo timagwira nawo ntchito of course koma amatida kwambiri mu Nigeria. And the Nigerians they think as good if we are low class people. Ndakandi kumakhala ma conversation ndi ma Nigeria ena amachita kuti now if you from Malawi don't join our conversation because you people you contribute nothing in Africa. You are nobodies in Africa. Nigerians. Sikuti ndikunama kundiuza ine ma Nigeria kuti ya Malawi ino buzochitika za mu Africa musamaka kambepo ya. No, koma tikafika kuti tikambirane ngati mu Africa muno ngati African Union amatipanga include ifeyo. Koma iwo pa iwo akamapanga ma meetings yao ngati dziko ku Nigeria ko they don't consider about us. Amati maiko ngati awa fuck. The only thing about maybe South Africa maiko ona kuti achitambiri pa dziko lapansi pano Mozambique, Nigeria, what you call it Zimbabwe ni maiko ena. If so iwe ukhala concern bwanji ndi Palestine kapena za Nigeria zikucheka ku Nigeria pamene ife muziko bathu muno sunafitu tuli mavuto. Tieni zina zitingo zisiya zipite. Unamvesesa? Because nkhondo imene kuchitika papa, politics imene ikuchita anthuwa. Ndiyo ti anthu aja kumvana, zimene zinayamba kale. No matter what, if I sitting as a sint, and you are going to see a lot of things usokolo kuku. Pakusala na ndali yonna kuti zina siti mufuna kukamba. Enda ine macheza ni anthu yonna kuti
ndi akulu South Africa kuno kufa kudena ni maneighbors yanga amati fotokoza nkhani zambiri azungu azala muladziko azungu azala muladziko and anthu amene mwaona kuchoka Pakistan cha kubwera ku South Africa kuno sikuti ndi anthu ena aka amene apa ndi omwe onse amene akumenya nawo ndi amene alola kuti abwere muziko muno and there's a reason why anthu ajaloledwa kubwera muno kuti inu munaonapo munthu oti alibe zitupa akulowa muziko mopanda chitupa cha kutindwa kuti akupita kuti ino Malawi angaloledwa kuti pasipoti yake satindidwa ndiso boda pajafike muno basa mamangidwa kunoja zinatheka bwanji komanso malamulo amati chani nkhondo ikamachitika ifeyo ndakuza kuti like we black people maiko a Islam they don't count us. We have seen zimachitika ku Oman, we have seen zimachitika ku Qatar, we have seen zimachitika ku Dubai, and ku Iraq kujago. And to Akuda, the black people are not counted in these Muslim countries. They don't count us. They treat us like a trash. Zikumachitika zimene zozo. I know kuti to seven ma Christian. Koma do they care tikakhala kuti tapita ku Europe kapena kwa kuti amati samana anthu abwino bwino. They don't care about us. So why are we concerned? Ndizo zonena kuti anthu ife tikafika kwawo samati kodi ndimoyenda munthu mukuchitika zinthu zonena kuti people they don't want to disclose it because anthu akuopa kumangidwa. That's a big problem that we have. We Malawians, we don't express our views by social media because no, they will deport me. They will do this, they will do that. No, you have the right to express how you feel. The people, some people are not concerned with our Malawi or our country called Malawi. They are not. We should not take that part fighting for someone else when we know that there's nobody fighting for us. Let us do our own thing. Let us solve our own problems in Mzikomu. Mugabwelesa izifati kwa zama oneka ngati kuti we are clever people. Koma ndizibwelesa mavuto. Kodi South Africa tu niziko lolemera. Nifanya kali mu G20. Ni anthu kupanga na meeting, ifu situ kupanga na kumenti kumene kucha. Awawa the good point. Pa zinthu zimene akumenya kumamenya nkhondo ali ndi point pamene papo. Monivesesa. Anthu amati ngobwera ku Malawi kwathu kujako, malo muti mwina akazike kumene kujapangira panguti this is a poor country, you can't live here. The same people you are fighting for. So why are you concerned with other people? Ndikuona ngati kuti nkhani azipembezo TNTC eno. If they got issues in Palestine and Israel, that's their own issue. It's not affecting us. If in Nigeria they got their own issues, that's their issue. It's not affecting us. Let us solve our problems. Because mafuta metina ina muziko mujamu. Ndindana amene akubwera kumene kuchi. Anthu amango panga mapasipoti kumanyamuka. Malawi kuoneka kuti vuto limetina kwambiri ife ngati society kapena ife ngati citizens. Vuto metina ndona kuti timapanga solve my problems athu. I mean problem ya family individually. We don't care about anthu akumangochi kandi anthu akukaronga kandi anthu akutcholo kandi akuti simapanga timangoti koma ineyo ndi ananga ndi azukulu anga kandi mandizi anga basi ndizimati mapanga koma ife we have to work ngati dziko tipange chimozi. Stop attacking other countries kuti I would doing that we have to stop close this and all that. Zibwesa mavuto and my student ambiri they will still receive restrictions to go to United States and go somewhere else. So iweyo nkhani makazi ona kuti do you need food on your table? Nkhani zikhaimene. Kapena you don't need food on your table and you keep fighting for these things that people they're fighting that we don't even know. Kodi zinthu zinayambika pati. Let us solve our problems. Mabungu amene mukubwera pano fakuti DPP abwera. Mfunabwe nkhani ya mathanyula. Nkhani ya mathanyula inayamba nthawi ya MCP. Mmene mja nkhani mapita kuti amabungu mnango khala chete. Now I see some organizations they coming to push it. Kodi nchifukwa chani DPP mmaipezerera? Chifukwa kuti ndi democracy? Yakwa kuti samatenge mukuoneka kuti palibe ma issues omveka bwinobwino amene mungati kumenya boma. Chifukwa DPP kukonza ndi boma. Tili pa fund CTF fund pompaja. Pakambidwa nkhani ya salary reduction. You have a job if tilibe ntchito. Ine ku South Africa unasindigwira ntchito. Nacho sura kalekale nkhani zomwe zimane kuti akubwera aboma apo anthu abona mulima chokalekale pamene potike bwathu. Ine simangomenya za mahasula. That's why I want to go home. Ndipite kai kunyumba ndikambere mphepo zina. Nkhani ya ndalama izo kuti anthu kugwira ntchito mboma. Ine sinapanga za economics. Koma I was just figuring out nthawi na akitakhala kuti okay right. I think APM ndi dolo kwambiri. Ngani mmene kambira APM kuti ndi dolo. Nthawi ya mmene timasinta rand yathu 132 kwacha. Right? Andu salary ya mananda ndalama zingati. Ababa salary ja inakwezedwa chifukwa cha inflation. Ndima devaluation. Ndima salary ja inakwezedwa. Now, APM akufuna pange reduce zimene zicha. Devaluation njama inflation wa and he has already started. Magamaka pankani yona kuti mafuta azipezeka kumene kuja kuti jiyambi yona kuti chuma chizenda bwino. For transportation akasavuta. You know people they need transport. They need to move from point A to point B. Ndenga ni mafuta sanga pezeka muziko kuti chuma chisinga ine usubuni wamenepo.
Nde kukonza chuma pa makhala ma Jackson ndi tosa ta masoera. Munivesesa? Now tielekeze kuti achosa 5000 banknotes. Ndikuzachosa 2000 banknotes. Ndikumasinda 1 rand 32 kwacha, kapena 40 kwacha, kapena 50 kwacha. Simukuona kuti pamene pajanda amatuja kupanga gain mphamvu. Ndiye wenga tumala ndama kana kukwezera kufika pa 1 million. Do you think kuti uzira ndabe 1 million? Palibe inflation. Inflation nje aipange reduce. Get? For example, aipange reduce kuchokera pa many ndi bichaka inali pa 30%, koma ife tikuziwa ife ndi pa 50%. Aipange reduce to 15 or 5-7%. Get? Ungafuna kuti uzira ndira 1 million mena nakwezera ja. Ndiye ndikuona ngati kuti iyi ni njira yabwino ina yake imene bomali likufuna kukonza zinthu. I think 10% APM tuone kuti kodi what is he trying to prove pazimene wapangazi. Ndikunena kuti iwewe usikuti uli ndi ntchito era ndi ntchito alibe. Boma panomba layimika kunena kuti sapanga su recruit ma civil servant ayimikiratu. So pali chipinjo cha munthu na wake onena kuti he has no hope kuti ntchito akapeza kuti ajese family yake. Ndiye iwewe uli ndi hope yona kuti of course sale yakuchepera koma kugwira ntchito. Ndiye ngati wewe uwisi ukulira yoncho mtengo kuli bwanji umene uli chiumire. Iwe ndio wawisi komanso mizu yako ili madzi. Ndiye uja mtengo wouma, ndiye mizu yake so ilipouma pa tete pacha. Pamene papati siyanise. Ndikuziwa zona kuti amabungwe ukuku ndiye kulia kwa ndasa how you get money. Koma nkhani ndiona kuti kodi zimene akupanga mutharika zinthu zona kuti zikomera dziko lino kapena silikomera dziko lino. Ena amati IMF imatibera ndrama uyuyu kusikosana pite mokwana. You got the right to say that. I also got the right to say this. Koma nkhani metu kamba pena kuti you are right. Imene kukambayo ipi ndulila dziko. Right? Mukamaona maiko ena watu wakuyenda bwino ndi IMF mwa kugwira njira South Africa kugacho ndi IMF. We had the people pa Zimbabwe apa amene amamenyana ndi zimenezi. We don't need you. Pano Zimbabwe is struggling to fix its own economy. Zimbabwe. But they claim themselves that they are clever and well educated people. Kutamangisa azungu, kulimbana ndi awo, kulimbana ndi mabungu awa, awukanika kupanga fix. Okay, azungu. The white people left Zimbabwe. No IMF for that time and all that. Kumankani ndiona kuti, what have you seen so far? Ndizochitika mu Zimbabwe. Zikuvuta kuopsa ku Zimbabwe ati to take decades to fix Zimbabwe. And some of these Zimbabweans who are mocking Malawi, that Malawi is poor, in Malawi, if you buy a bike, that's a great achievement and all that. I'm telling you, many Zimbabweans are flocking to Malawi because they know there's nothing for them in South Africa. They are still using foreign currency. They are using dollars. They are failing to introduce their own money. Kumene kuja kufanyani. Zomwe ziona kuti munthu akufotokozera izi, iwe ufuna uzioneka uchenjera. Yes, you got point there. IMF policies are killing us a lot because ka interest kawo kama kala ka high. Ndinakamba pano kuna kuti zimene zimachitika nthawi zambiri ndi anthu andale kuba. Ine ndakuza kuti I'm not expert. Ine ndimangupanga explain zimene ine ndikuziona kuti munthu I think tafotokoza nyita fotokoza chonchi. I'm not economist. Koma ndikufotokoza kuti chakwera was owing too much. Right? And was keeping on owing kumafika kuti debt yatuja yafika many batch 21 trillion whatever kumene kuja ndrama zochuluka kwambiri zimene DBC napange. You see, ndinapeka chisanzo chabwino ugrupu ina yakonena kuti ukamabwereka ndrama ine ngati ndikubereka ndrama kwa Skefa Chimoto. Ndikubereka kwa Honorable Skefa Chimoto. Skefa Chimoto ndikufuna mundibweke ndrama yokwana ngati 1 million. Choyambirira Skefa Chimoto ajakwena kuti afunse uyu wasitocha Malawi akuti ndimbwereke 1 million. Koma how is he going to refund this money? That's the first thing that Honorable Skefa Chimoto has to know kuti okay, social Malawi akundibwereka 1 million atazapereka manja yaetere. Kazi kupereka mwezi unalionse kapena azapereka paka miezi 6. It is like a bank. For you to score, ubanki kuja kuja kupasa loan, they first investigate you. What do you have? If you have company that pays masalary kwa anthu mwina 20 or 30 or maybe 50 people, ama wenengisa ndrama zimene kupanga spend kwa ma employees ako. Pamenepo umapanga so score because you are paying.
ndama zozona kuti munthu ngati ali ndi business ya 500 million and is managing to pay all these people, kuli ma accountant ka kuli ma chanchani kumene kujama kuli, we talk about qualified people and ma PhD. Olo hiyo jata pita ukapanga kile ndama kuti bank pass ndama bank taima pereka because aonaka ali kuti uyu ndama azabwezi. Now dziko lathu la Malawi, we have been owing money from IMF and misusing the taxpayers money, including that money that we are owing them, because the drama is taking taxpayers money, because the drama is when you're owing that money, we are owing in the name of Malawians. Sitima pita mene bajokabweleka drama individually, they go there to owe the money mudzina la Malawi. Then drama zikabweleka dokumene kuja wina amafuna zizigulisa ntchito, drama zitabweleka ngati dziko wina amatenga drama zija kumaka kugulisa ntchito ngati kuti drama zamakabweleka muzina lake la yeyo Chakwera. That's what Chakwera was doing. That's why Chakwera struggled to refund that money, and instead of refunding the money, he was keeping on borrowing. Then by the end of the day, we heard him could know the debt is too much. We asking IMF to forgive us. How can they forgive you when you are misusing the money? We saw the MCP officials splitting money ngati kuti iwowo the manufacturer yama drama message. Anthu ajama ngona mangu kuunika kuti these people uskulu sana pite mokwana. Ndi mavuto amene tuna Malamu jamo. Amene wa mavuto amene wasinja kuti kodi kwa mwera kuti GBP yabwera mwina tuona zinthu zina zake kusinthika. Amalawi tikamafuna kuona zinthu tizoona ngati zimene zonso. Sungabwereke ndalama kwa munthu koma ulibe njira yona kuti ndalama zizazibwezera. Kapena ulibe poka investment kenaka kapena ndalama jakugulisa ntchito mwenerera. We saw some people that go to USA and asking some donors there to give them money. Pale munthu wina wake uchilimba kwathu komweko. Allegedly he was going to overseas there and he started earning money somewhere there in the name of vulnerable people. Mwani pese muntu anasegwa secondary yake mukabula mwathu mumwe mmene nenda kulira mukabula mumwe amakana ndalama zija ugwali ndi school yake ndikumana kuti ine ndi malipira ndi mapali ana amene ali oti ena samaona ndi maphunzisa komano pakufunika fund inake kuti anawa ndipange recruit ana ambiri koma ana kupita pa secondary kumene koko amakhala kuti maso anali abwino bwino ena amene kuti ni magonthi ena ndi oti maso saona panthawi yoti pali assembly amauza anthu amatenga simaziwa timayamba kali ndi pemphero pa assembly Friday Monday kadi Wednesday maskulu ena timapita pa assembly popemphera paja kuti mwakuloza maso ono mwatseka maso iyo jamatenga ndo zithunzi pena amatenga ma video ndikumatumiza azungu kuti see these are blind people zimachitika mukabula mwathu momo sindikufuna kupanga mission secondary chifandika ngati ndikuononga mbiri yake koma that's why that's kuti allegedly ngani yo inali yoti magawanda ndi anthu ambiri mukabula mucha ndeni maana kuti nkhani iyi kuzokhala kuti bwana ndiona iyi nanga uya ukamba imwe akamba imwe ukamba imwe zimachitika. So you are earning money somewhere in the name of somebody koma ndalama zikugulisa ntchito that somebody sakuja ndalama zicha. This is sad. We have got a sad nation if Malawi kuno kandi imene iyi. So TNT unikire ma MP unikire muno bwino za CDF, you are the responsible for that money. Just make sure kuti ndalama zo zigwire ntchito muyenerera. A president yathu kazikisana ma committee odi aziyendera zimenezi. Ngati munthu yakutenga ndalama kuti clinic ifuna kwa mangidwe mene kafuna funika ma block and all that. Ipangidwe monitor kuti odi school ya mangidwe adi oso kuti angotenga ndalama kuti atufuna ma clinic kosa mangidwa. Taona pa parliament tamana kuti MP wakuti wadandaula kuti kumene kufunika ambulance amana kuti aboma lithandiza boma ndakuti aunikira nkhani imene ndalama zikapezeka. Ndalama zikapezeka amata kumpasa MP uja koma ku constituency kuja anthu osaziwa. Sana ndakuti ndalama zikapezeka. So maybe 3 years later kunzo kuti munabwa ndandaulo iri bwana ndalama zijandisi. Anthu aja kumene kuja ku pa radio station kapa MBC pa TV anamva zona kuti ndalama zikapezeka. Nawo akudikirira be iya kapira mwana pa chadana kuti ndalama zikapezeka. Iye ndalama zowatenga kupanga ma business yake. So ma MP kuti wewe usazachosedwe kukhala MP panga zitukuku. We can't stop my politicians from stealing dramas. Komano I say in Europe there is also corruption. USA there is corruption. China there is corruption, but there's still maybe 1% of it. If you mafuna kuti tingo womo la 70%. We have got people amene amati akapita kuntchito nkhani yawo makhala yakuba. There is still too much. Ngati yeye sana pita kukaba pasiku limene rolo. Ngati sana pita kukaba amakanga kuti kuntchito kuja mufaya. Ase wapa sidwa ntchito. Ndifaiti mana kuti zikatenga ni maloni inu anthu amene masipa 70 magwa chino mboma. You are qualified kukatenga loan ku bank farmer kulipirani. Uyu ali ndi ntchito. Ndifane kuza kuti kungopeza ntchito mboma kuja niwo kakuti wapanga score. Kuti kwa kukatenga loan. Ulinyana ni munima kurate. Ndalama mukhoza kubweza because ndalama zanu jana zimapangida tichaki kuchoka kusala yana. So mukhoza mpanga mwakani masaidi haso. Rather than kuti kulowa mboma mnyamona ngani mpamba kwa kuti uziba. Koma ndalama is ya CDF
zisapite kwa makansalasi kapena ina amene mkuwaganizirawo chifukwa palo wakatangale andi palo wachipirikiti pakalo chipirikiti ndalama zichituko sizioneka ifa MP so naye kumene jazivuta kuti ine amene ndimapanga makapanga malamulo kumene kuti ndambanga budget sindingapanga budget ukampangira munthu wina wake amene sakumvesesa za budget fa bazitengeraso kuti MP yo zimadando ama makonstituency muja kansala amakatenga madendo cha kumpasa MP jo kapanga budget kuti ndi imene zililimo ndate ndi izi ndalama zizi fazi ukhanga kuti ndalama zizipita makasa zikapanga manage now it will take MP go there kwa muuza MP jo kumunikira kuti ndalama zigwire chonchi. So why do we need antu wazipanga manage pamene munthu akauziwa zazi zimene upangira budget akaendesa project situation Malawi ndapita ndikhulupira kuti izizi sisangalasa anthu ambiri chifukwa kuti temaganiza so mosiyana komano muli ololedwa chimene ndimadana nacho zino kuti munthu azindi tukwana pa maganizo anga pamene iwenso ukuzopanga express ma views yako posatukwana munthu koma unyoza munthu kumatukwana chifukwa kuti apanga express ma views yake kwa ine ndi mlandu. You will be blocked forever. If you don't care about me, I also don't care about you. That's why it works. Palibe zotukwana na hapa. Ngati chakwera naba, let us say kuti chakwera naba. Kani hata. Palibe so bisa pene popo. Pali zinthu zambiri zimene chimwendo timulula posa chira pomena lero ndi posta. Zinthu zambiri zimene chakwera wapanga ndi ulaso posa chira hapa au post here. I need dziko lidziwe kuti kodi anthu amboma amachita chani. Because anthu ambiri anali happy pamene amaona ati pipe jama mangidwa. Chisale mwakuti. Mwakuti ambiri anali happy. Pamene tikupanga introduce so mabedwe anthu ena awa amene amabera ndai manage mabungu alicheta kuti yeah, this is political muphatikiza ndi ndale mwakuti we should not leave this in munthu alemera bwanji within 5 years kumaka ni nyumba mpaka na 70 Richard Chimwendo Banda ali ndi maloji amene anamanga 4 awiri anatha akugwira ntchito pakadali pa awiri sanathe pa awiriwa ina naika maina azibale yake you won't even trace them. That's their trick. This man amapanga sachi na Joyce Banda. You do you know that? Do you know that? Koma na malomba anamangidwa. Ndana amatanga anamangidwa. Anthu ambiri anamangidwa nthawi ya DPP. Anda amabungwe ni mati anthu amene amangidwa. Ngati zopanga clean rabozi tinanga baso pano. Tichose anthu amene anda amabungwe ambiri amene kuti muchose onse DPP akugwira ntchito mopa. Muchose onse DPP fa amene ndo amene apenga mess up this country. Now gangata sana bwera kunena kuti anthu amene aononga dziko lachoka abwere pa anthu ena akonze dziko. Mukuti so iyayi. Dziko ndo komena ina aliyese pa nthawi ya MCP. Kuti ziko ina loko mera MCP ukawusate nawa anthu amachise petiro jana amabungu munali kuti boma mukale strict kwambiri pa mabungu akungotulukira pakadali pano inu ngati boma muli ndi ufulu kulemberanso kwa mabungu amene mukwaziwa nzene kuti feti ndi madandalo chifukwa kuti mabungu akungotulukira pamene tili apa pamene pa nthawi imene iwo akulamula ochita MCP mabungu samapezeka ndiye ifeso we are concerned. I think we have to stop this. The government has a right to stop all this nonsense organization, the greed. Akungojesa mimba za hivi kumaona ife tukumaona ngati chonchi. You see what happened in 2021 2020 2019 2020. It is like kuti I'm African, not just I'm a black or I was born in Africa, no, but Africa is inside me. Munivesesa same like kumanga muntu zimene zimachitika zija kumanga muntu just because amasapota DPP kumupha muntu just because iyeyo samapanga za MCP. Yes, you have killed that person. But chimene chinalimwa iyeyo just kuti mwachipha iyeyo wapita kumanda iyeyo asakusapota MCP. Simona chipi chimene chichi. And he left a message kwa anthu akwazi bale yake. Legacy yaine ipitirire muzairemekeze, that is my achievement. Ndifanya kumukona zipande zina ngati zachira chimenye zikupitirira pesi kuti chinafa nkali munapha chili mauchi. Munapha chili komano kuti vision yake idakalibe pompaja. Simona ipe. You understand? So in 2020 we now na HRDC we know HRDC awuntwa makasungula gift Tambo Timothy Tambo gift Trampesi Sembereka, they hate Mutharika, they hate DPP administration. This is namba kalekale pachifacho kuti amadana nawo what they did kunalizona kuti panga influencer Malawi azida naso ndiawo ndi anabwa nti mabuza Malawi aja namba makulupira anthu aje kuti muna DPP ndo yipa koma nayi wale kuna kuti chikondi cha Malawi chikondi cha DPP chimene ali nacho Malawi mtima mwawo chinali bechili momwemo ndi amati amuna tiaone ngapana nanga kuti anthu andawo sanje chabe. They did not have ideas how to run the country. Anangotenga dziko musana kabereke ndrama ku banki muzifuse kaifunso nonga kuti ndrama ku banki ndikubereka zona kuti ndizikamwera mowa kapena ndikubereka ndrama zikuti ndipange business yanji. Do you own survey mupange ka research mukapanga ka research mona kuti okhala mpite mizi mukaendera kuti okay I think ndakatenga ndrama yako ngati 100 million 200 million ndi business izienda sunga katenge ndrama ku banki pamene iweyo sunapanga research sunza kuti ndrama zazendesa bwanji mapeto wake muzapeza kuti mwalandidwa nyumba. Ndizimene anachita achira tisiaje
chifukwa kuti amadana ndi DPP ndi anafuna zone kuti Malawi nayo azidana naso ndi chani azidana ndi DPP ndi zimene zakupangisa ndi kuti mwalephera pakadali panopa boma cha Mwalandira. Now you are trying to convince mafumu taiva imene mwapanga convince mafumu afumu asosola anapanga sponsor ndi achakwera. We also get that message. Now you want to use my chiefs kuti mafumu amene aja alipange boma ilili kusogolo kuti basi likhala ni governable. That is not going to happen. Message yonse mena MCP mukupanga pokutisa chiro mafumu message yonse yatepeza and I was there but you do not see me. Zonse zimene mukambirana yazizo kuna kuti mfumu ya achewa yayikulu imene ziopedwa ikhala asosola amene ziona mafumu acho omwe kumwera ku ndapo Central Regional akhala asosola zimene zimwapanga pa chifukwa and you are now demanding government kuti akupase achitetezo aziyang'anira mafumu muziko muno zimene munambaliza ma DC zija kuti ma DC azikhala ndi apolisi. Now you are going to recruit a police opuma ndi IMDF opuma kuti aziyang'anira ndani ndicho ninga kuti pasogolo pamuzabwa ndi idea inanga but that thing is not going to work. We have seen it. Situation Malawi.